Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban syedara-syedara rekan-rekan nyang na di perantauan, alhamdulillah geubi uroe nyoe bak uroe nyoe sehat walafiat kan. Ha, dan meulakée beulagée nyan kan. Beujiôh dari peunyakét, beujiôh dari bala, ha, seluruh bansa Aceh lah nyang na di luwa nanggroe kan. Ha, lôn na saboh lôn ngieng video nyang beunama Imran Pasé. Ha, dinamakan jih Imran Pasé. Ya, ban tangieng video jih memang tanyoe teusinggung, teusinggung bak meukheun tujoh boh keuturonan, bak tanyoe neuwoe boh likot, beubalek bak phon, beuhe kapai-kapai, ya, deungon doa jih. Maksud jih peue beungéh keu ureuëng tanyoe, ureuëng Aceh nyang na di luwa nanggroe. Ban gara na ureuëng kheun jih sidroe dua droe, beungéh jih keu awak kamoe, awak tanyoe mandum. Kon lagée nyan hai Imran, meunyoe droe beungéh keu ureuëng nyang kheun nyan, keu ureuëng nyan mantong. Ka beuleuh telepon. Ya, meunyoe beuhe memang kah awak nyoe WA na, lôn WA cit Imran. Ka telepon lôn keunoe, lôn ureuëng Islam cit, saboh gampông kah, saboh keucamatan, lôn meurasa rayeuk. Ha, Imran, memang nyoe beuhe ka telepon lôn, taseutôt ureuëng nyang kheun kah, ilôn lôn dukung kah. Meunyoe nyang ceunak kah, tapi kah kon cara lagée nyoe. Teungku meumalée that kan kamoe. Tanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Islam nyoe keunoe. Jameun kon beuhe mai thée man, tapi hana lagée kah kah. Na lah pikeran, peugah haba beugét, beuleumah leumbot, beudeungoe lé gob man. Bék mandum ureuëng tajih tasaban. Kon lagée nyan. Nyan hanjeuet lagée nyan. Apalagi tameubuat struktur, nama PA, ban. Lôn PA cit man. Na lôn ka TA man, bahkan meudaké manah nyang teken. Ya, ban. Bahkan inoe hana jeuet mé blah noe, mantong di Indonesia di gampông deh. Ya, bék lagée nyan, cukup malée teuh ban. Ha, cukup malée gara-gara lagée nyan, ban mandum dah jeunah. Tujoh boh keuturonan. Igob han peue-peue mita raseuki keunoe ka jeunah ikah. Nyang kheun kah sidroe dua droe lhée droe. Keujeuet mandum bansa Aceh keunong. Bék lagée nyan, Imran. Hanjeuet lagée nyan kheun gob. Bék jeunah. Di kah hana kah, kah hana kira memang hana jih, hana paih ulée bék kheun gob lagée nyan. Ilôn nyoe kah kajak keunoe seutôt ureuëng nyan, lôn kudukong kah. Kudukong kumé kah, kuseutôt kah, kuseutôt ureuëng kheun kah. Tabincang nyoe. Ya, ban. Tapi kah cukup seudeh kah takheun kah hina awak kamoe nyoe Malaya. Ka meulakée meubalek buet-buet kamoe. Nyan ban tutoe kah. Keujeuet lagée nyan kah kah. Ureuëng Islam hana lagée nyan kah. Ilôn meurasa rayeuk. Peujuangan. Ilôn thôn 90 ureuëng chik lôn perampokan bude 17 krek, 17 dara. Sijuek bak rumoh lôn. Meurasa rayeuk sampoe meurasa. Bahkan jiteupeue seluruh Islam, bahkan seluruh Aceh Dara jiteupeue. Ya, ban mantong na almarhum Suali. Ilôn. Ha, ilôn bék kon teukabu Imran ban masalah nyan. Mungkin nyoe simuh meurasa rayeuk hana ituri. Ya, ban. Dari leubeh peue hana lé bantu man. Nyoe ka bak nyoe. Tapi lôn jabatan nyan lôn tem. Ya, bah lôn cit lôn awai bah. Ilôn lôn dukung mantong masa peujuangan. Peue entah. Jibék talot lé masa peujuangan. Masa referendum bék lé talot. Datang ka lheueh. Memang ka damé nyan. Tapi nyang peue seubab kah ka ceunak-ceunak bansa tanyoe, bansa Aceh nyang na di Malaya. Ka beungéh sidroe dua droe ureuëng bék ka ceunak mandum, bék ka pukul rata. Nyan kah, cukup malée lagée nyan Imran. Bék lagée nyan. Hanjeuet lôn harab kah Imran, bék lé ka beudeubiet tutoe lagée nyan. Ya, ban. Kah lôn peureulée lôn ureuëng Islam cit, meurasa rayeuk. Ya, ban. Nyoe peutinggai lôn di Cunda inan. Ha, peureulée meurumpok Cunda peujeuet ban. Tabincang dua teuh ban. Jadi bék peugah na budi nyoe budi jih hana arti, bék tapeugah nyan. Ya, ban. Tanyoe hon tajak maté Imran. Ya, ban. Bék tapeuemosi droe kheun tapeujeunak bansa Aceh. Padum droe ka geuceunak, ribée droe nyang na 400 ribée droe warga Aceh nyang di Malaysia nyoe ka geuceunak kah mandum. Tujoh boh keuturonan. Dah nyang kheun kah sidroe dua droe. Ya kan? Ka jipike lé man, ngon pikeran ulée kah nyang wara. Bék hanjeuet lagée nyan. Cukup sayangkan tutoe-tutoe kah lagée nyan. Imran, lôn sampaikan keu droe Imran, kaseb inan, bék lé teumeudawa, bék lé ka kheun-kheun keu gob, bék lé ka peupanyang, kaseb inan. Ya, ban. Tameulakée kah beusadar, bék lé nyang kheun-kheun nyan berarti kah pahala. Nyan ikheun keu kah, alhamdulillah. Bék keu kaikan, bék lé keu panyang. Panyang laju. Sampoe karu dan teungoh saboh Aceh. Gara-gara kah mandum seluruh kabupaten dikheun. Jinoe ka kawak Pidie ka kheun, teungoh kawak laén lom. Kuharab kah Imran. Ban. Lôn harab, jagalah, ban, struktur organisasi KPA. Ya, lôn mohon bak droe kah Imran, ka jagalah struktur organisasi KPA. Tanyoe 2022 ka calon piléh gubernur. Tajaga nyan, bék tacaci maki macam. Nyan teuka lôn harab, lôn mohon bak droe ban. Dan seluruh struktur KPA dan masyarakat Aceh, meunyoe tanyoe göt mungkin tapeujuang ureuëng Aceh leubeh. Partai nyan partai ureuëng Aceh. Ya, ban. Masalah ka ureuëng Aceh hana bantu, kiban bantu. Ho iplueng teuntra, ho keudeh u timu, geucunduyok barat, gudum culok teuntra lampôh culok, Isa Budi lam babah nyan teuingat. Masôk u inong lôn lam babah Isa Budi icok sabong. Icok sabong Isa nyan, bak puskesmas, awak inong lôn bidan. Lam babah Isa Budi teuntra, nyang hana meutimba teuk. Nyan keupeugah, nyan keupeugah kah Meuran. Jadi lôn mohon bak droe keu Meuran, bèk lé keu panyang lé. Nyan ka sép nan beu lé meudawa. Peutimanglah kah na geubi jabatan lé Mualem. Nyan ban peutimanglah jabatan nyan berbaur ngon masyarakat. Peue na bantuan geujok Mualem, kajok badé beumakmu. Bèk lé lah iri dengki keu masyarakat. Ilôn rayeuk jih hana sama mandum. Ilôn na struktur lam PA masyarakat. Pokok jih ingin beudamé, beugöt, berbaur ngon awak PA masyarakat sama partai Aceh. Partai ureueng Aceh nyan cit. Nah, gara-gara kah ka peujuang, gara-gara kah ka peujuang, ka muprang, ka muprang. Ka peugah kan? Nah, bat ureueng rakyat nyang bantu awak kah, nyang bi nyoe, nyang bi jéh, nyang bi sumbangan, referendum peue hana geubi mandum akan mendukung. Nyan, ban berhubung na awak kah berjuang, na ureueng Aceh nyang berjuang, na lah partai, lahé lah Partai Aceh Perdamaian MoU kan. Ha, jadi bèk nyan sagai-sagai. Lôn mohon bak droe keuh, ha, bèk lah. Ilôn memang hana, ilôn nyoe kalon nyan ka sakét até lôn mandum. Mandum bansa Aceh sakét até luwa nanggroe nyoe. Ya, bah ilôn awak PA cit aman. Na ka TA lôn Meuran. Jeuet ka cek aman, mungkin nyang data hana gadôh, hana padam. Jeuet jak bak lam tu mak. Ya, bah na teuken Ismu Johan. Ha, nama jih Ismu Johan teuken, Mualem teuken. Ka tu ka PA lôn. Ha, tapi lôn cukôp nyoe lagèe nyoe ka jih, tameuklok-klok hana arti. Kan tapeujih beusama-sama. Memang ka damé nyoe, memang ka keuheundak Allah ka lagèe nyoe. Memang ka geuthok, memang ka lagèe nyoe. Nyan hana peue tapeujih lé. Ha, ôm salah na ureueng peujuang likot peujuang, tanyoe deungon nyoe na jih tabantu, tabantu. Nyan sagai bih. Nyang justru nyang lôn peugah, bèk sagai-sagai ka ceunak-ceunak gob. Bèk sagai tujoh boh keuturonan, bèk sagai. Malèe that-that nyan Nizam. Dicap mandum. Enteuk kabupaten laén ka ipeuék lom. Ha, ka ijih leungkah. Lôn cukôp teusinggung, lôn sebagai ureueng Nizam teusinggung kata-kata kah lagèe nyan kakheun. Ilôn apalagi na lam perantauan. Mandum ramé awak Nizam nyang na perantauan. Memang kah ureueng nyang kureueng seunang nyang kheun sidroe dua droe kah kajak Malaysia keunoe. Ya, ban taseutôt. Ureueng nyang kheun kah tapeuteupat. Ha, bèk tameulhö, tapeuteupat. Lakèe meu'ah, memang lôn salah. Nyoe tanyoe, khusos ureueng PA, ureueng bri peunerangan, contoh lagèe almarhum Ismail Saputra peunerangan, ya kan? Kiban geuh peunerangan. Ngon ban. Memang justru lagèe nyan, lagèe nyan. Beuleumbot, bèk jangan ceumeunap, pak mai mah hana arti. Ya, baik gak beungèh cit keunan-keunan. Ha, Supian Daud kiban gak juru bicara, ya kan? Ha, ba. Ita dia, até masa mantong na baru jih, até bupati, até awai, até galak mantong bak nyan keureuja. Gak intat sumbangan 40 M lam guni péng gak intat keu Nizam. Masa mantong na liah pasai keuangan, gak nyan teurimong dum na péng bantuan. Nyan. Jadi nyan bèk tapeugah lé masalah masa ka berlalu. Jadi bèklah kaya ilôn awak agam lôn hebat. Hana, sama mandum. Ka damé nyoe tanyoe mandum sama masyarakat. Tapi hanya mantong ikah dalam partai KPA. Ka jaga organisasi partai KPA. Bèk ka beungèh ureueng. Bèk ka benci-benci ureueng. Oh, na ureueng anggota kah nyang mungkin kureueng mampu, nyang ka hana mampu kah. Ka biayai, ka peugah ngon Mualem. Ka tulông jak jinguk ureueng nyang ka sakét. Ya, mungkin peureulèe bantuan. Ya, nampak. Nyan nyang peureulèe lôn peugah bak droe Meuran. Nah, ka jeuet Meuran lôn lakèe mohon bak droe, bèk lé lah ka peureulèe rayeuk ka sép meunan. Tanyoe tajagalah maruwah tanyoe bansa Aceh, tajagalah maruwah tanyoe. Nyak beusatu lom lagèe awai. Nah, ban lôn mohon bak droe nyan. Hai Meuran, nah, teumasok seuluruh anggota KPA, lôn lakèe meu'ah beurayeuk, bèk lé neupeuingat dan si Meuran nyoe dan seuluruh nyang peutinggi-peutinggi KPA, lôn lakèe mohon bak ureueng droeneuh, i Meuran nyoe ka memang jih ka habah jih ka meulewati, lôn lakèe meu'ah, ya, bèk lé lagèe nyan. Masyarakat dalam ureueng Aceh memang até jih gleh, hana peureulèe dendam-dendam. Jameun-jameun hana. Tapi bèk panas-panas lagèe jih. Ya, lôn lakèe mohon bak peutinggi KPA. Ya, mandum tanyoe ngon awak KPA, mandum tanyoe awak Aceh, mandum bansa Aceh. Ya, walaupun na lam struktur KPA, walaupun lam masyarakat biasa. Lôn mohon, ha, ban bèk lé Meuran beuh ka sép inoe, bèk lé keu panyang lé. Ha, nyang kata-kata nyan mungkin masyarakat Aceh dipeumeu'ahkan, meunyoe ka peurayeuk lom, leubeh panas lom. Ya, leubeh suasana leubeh seuuem lom. Ya, ban. Jadi, inan mantong Meuran, ya, walaupun pun sekalipun kah ka sép, bèk lé ka peuék-peuék lé nyan, atra-atra video nyan ka sép ka tôp laju ban. Ya, ban lét-lét bèk lé ban, ka ikheun ban, istighfar kah Meuran, istighfar lam até kah ban. Alah sidroe dua droe, kira jih bèk nyan man. Mungkin na gara ikheun kah, kah le pahala. Bisa tamong lam syeuruga kah enteuk. Nyan ka dihina gob, caci gob, nyan ban. Bèk ka peuemosi droe keuh. Ya, ban. Ka jeuet lé na meuran. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem bansa Aceh.